Тере, kallid, здравствуйте, дорогие друзья. И по традиции... Тере, kallid, sõbrad. Meie kooli traditsiooni järgi ma alustan oma esinemist luuletusest. Kivi all peidus on aare, teraer seisab mõisa. Hele valge on päev, õites on hõbes pappel ja tsentifoole. Siis vean roosil viimalillel käes on itsemiskord. Iial ma pole olnud. Õnnelikum kui siis. Iial ma pole olnud õnnelikum kui siis. Tagasi sinna ei pääse, jutustada ei saa, kuidas küll õndsus pakil oli see taevalik aed. Это стихи Арсения Тарковского, которые, я думаю, конечно, знакомы каждому русскому человеку. See on Jevgeni Tarkovski luuletus, igavene inimene teab teda. Ja nüüd loen selle sama luuletusega vene keeles ette. Никогда я не был счастливее, чем тогда. Никогда я не был счастливее, чем тогда. Вернуться туда невозможно. И рассказать нельзя, как был переполнен блаженством этот райский сад. Почему с этих... Микс. Ма. Картинку мы, наверное, сразу покажем. Alustan nende ridadega, luuletusega. Kohe näitame ka pilti. Ma tahtsin alustada sellest, sest lapse põlve aastad on väga olulised, et laps tunnetaks kogu teda ümbritsevat maailma kui paradiisi. Kogu see looming, mis on olemas, kogu looming, mida ainult väike või suur, kõik on tähtis, et see oleks nagu... paradiisis. See paradiisi tunnetus on väga oluline ja ma leidsin selliste tunnetuste kohta väga huvitavaid tekste Eesti kunstnike mälestustes. Malle Leis, tuntud Eesti kunstnik, ta kirjutab, et tal ei olnud lapsepõlves verbaalseid mälestusi, ei olnud mälestusi sõbrannadega, suhtlemisest, aga kõik mälestused on seotud loodusega. Lõhnad, kuidas pungad puhkevad, puhkenud pungalõhn, ta meenutab järve, kus ei ole eriti ilus loodus, ma sellel suvel käisin seal. See on tavaline loodus, loodusti koht, järv lihtne. Roogu kasvanud järvega Malle Leisil on selle paigaga kõige helgemad lapsepõlve mälestused seotud ja ta kirjutab ka, et seal tekkis ja sai alguse tema isik ja loomus väga huvitav on ka Malle Leisil, et kogu lapsepõlve elu see on ainult rõõm. Me ei suuda öelda, miks see nii on. Päev on pikk, kevad on pikk, suvi ja sügis kõik on pikad ja iga päev on täis rõõmu. Need tunded, mis on igal lapsed, mitte ainult Malle Leisil, tuletan meelde oma isikliku lapsepõlve ka, mäletan kivikesi ja rohuliblesi ja põldusi, mis tundusid mulle pühana ja seda rõõmu ja pühaliku tunnet looduses, seda tunnet, mis on lapsel, me ei tohi koolis ära lõigeta, maha tampida, me peame seda toetama, edasi arendama nägemusega ja kujutlustega. Ja püüan siis sellest nüüd ka rääkida. Mis on huvitav, mis on vajalik tundides. Kõik see suhtumine kui elavasse, see on loomingu alus. Mitte miski muu kui see maailmaga ühtsuse tunne. See on loomingu alus. Ühtsus kogu maailma annab lapsele võimaluse ka tunnetada jumaliku kohalolu.
Minu esinemist illustreerivad fotod. Nad on juhuslikult valitud. Mul on väga palju fotosid, tuhandeid arvatavasti. Need ei ole mitte jalutuskäigud, vaid on tunnid, kunstitunnid, kui kool asus veel Tallinna kesklinnas. Ja vaadake, kui rõõmsad on lapsed, see on nende jaoks suur sündmus. Ja kui sügavad tunded neil on, sageli me neid ei panegi tähele. Nüüd loomingust. Võib olla, et inimese loomus on Jumala sarnane just nimelt selle loomingulise ande poolest. Ja loominguakti ei ole võimalik kutsuda esile välis kontrolli abil. On võimalik ainult luua keskkond, kus ta muutub tõenäoliseks. Sellega me tegelemegi koolis. Kogu keskkond, materjalid, kõik teemad, metoodika, tunnimetoodika, mis pidevalt varieerub, mis pidevalt muutub. Meie arvates see soodustab laste loomingulisuse arendamist, aga loomingulisus algab südamest, see on ka rõõmu allikas ja sellest me alustame ka tundides. Ka meil on kirjas, et tunded peavad südamest lähtuma, see on rõõmu allikas. Väga sageli lapsevanemad küsivad, põhiküsimus, kas nende lapsel on annet, see on tähtis küsimus lastevanemale. Mina pean ütlema, et iga laps on andekas, loominguliselt andekas, iga inimene on loominguliselt andekas. See on üldine võime, kujutusvõime, see on eraldi võime, mis tuleb esile kindlas kujutamise võimes, kiires õppevaimes, on ka skulptuuri võime, mis on veelgi harvem, aga ma tean neid juhtumeid. Aga loominguline potentsiaal on absoluutselt kõikidel lastel. Mila Pašajev, kes on ise kunstnik ja ka teaduste doktor, ta on pühendanud oma karjääri laste andekuse uurimisele ja tal on väga huvitavad järeldused. Ta ütleb, et kõigepealt kõige olulisem on inimese esteetiline suhtumine maailma. Teiseks, muljete esitamine ja kolmas kujutlusvõime. Need kolm joont, esteetiline suhtumine, muljete kujutamine ja kujundlik kujutamisoskus, need on aluseks kõikidele loomingulistele annetele. Võtame esimene punkti, eriline esteetiline suhtumine inimese poolt. Siin me näeme, kui palju rõõmu on lapsel, kui ta midagi on loonud. See emotsionaalsus, rõõm peab alati kohal olema. Peeter Mudisti, Eesti tuntud kunstniku mälestustest. Erika Volta tänavade vahel. Tänava serval oli üks kivi. Kuna ma pidin aastaid käima sellest mööda, siis ma nägin seda kivi erinevatel aastaaegadel, erinevatel kellaaegadel. Sageli ronisin ta peale. Minu jaoks see kivi oli tähtsaks isikuks. Isa
Sahharov, kes on ka kunstnik ja tema mälestustest minu töö, iga portree looduspildi kallal oli tunde pikk. Tavaliselt me näeme, et selleks, et orienteeruda, inimesed vaatavad erinevaid asju, taevast, puid, teid, inimesi, aga minu jaoks iga objekt nendest oli saladuse allikas. Mina imestasin nende üle ja mida sügavamale sa jõuad iga elu nähtuse imelisusesse, seda lähemale sa jõuad ilule. Nägemus, kujutlus. See on väga oluline, sellepärast, et iga õpetaja ees on küsimus, mida siis õpetada ja kuidas õpetada. Eriti oluline on see kunsti ainetes, sellepärast, et kõik on väga peen ja võib olla vastuvõtlik laps. Ta võib väga kiiresti üle võtta täiskasvanute keerulised, aga võltsid kunstivormid ja seejuures blokeerub tema enda isiklik kunstiline potentsiaal. Ja ma leidsin tõendust oma kogemustele suurepärase graafiku Favorski sõnades, kes ütles, et laste kunst on väärtuslik aare, mida me peame piisavalt väärtustama. Loomulikult lapsed joonistavad ja nad saavad täiskasvanuks ja nende kunst muutub ka täiskasvanute kunstiks. Neid peab õpetama, aitama, aga mitte täiskasvanute tehnika mõttes, vaid uue nägemuse mõttes, et nad näeks ruumi oma moodi individuaalselt. Väga ettevaatlikult tuleb ühte arusaamad isega asendada. Sama kohta kaasaegne kunstnik Dubojnikov, kui inimene pidevalt mingite näidiste najal tegutseb, siis sisemine nägemus läheb kaotsi. Veel tahaks öelda, et kõige tähtsamaks esteetilise suhtumise tunnuseks maailmas on eseme hingestamine, tahe näha selles mingit sisemist elu. Ma lugesin, et Peeter Mudisti mälestustest kivi, mis muutus tema jaoks ja isikuks, aga on ka Leili Muuga mälestused, Eesti kunstniku mälestused, kus ta tuletab meelde, kuidas nad käisid emaga vee järel, kui Leili Muuga oli 5-aastane, kaev oli kaugel, oli vähe kaugle minna, läksid õhtult, tähed paissid, kuu säras ja tal oli tunne, et tähed ja kuu, nad lähevad koos nendega vee järele. Aga teine kunstnik Epp-Maria Kukamägi tuletab meelde väikest kreemipurgikest, kus olid tähtsad asjad, surnud putukad, munakoor ja nii edasi, et ta uskus, et kui on mingi tahe, kui sa midagi väga tahad, siis sa võtad kätte selle karvikese, jutustad karvikesele oma soovist ja soov täitub. Ja näitame veel ka fotosi, saladus. Eile mulle väga meeldis ettekanne, et hariduses peab olema ka imestus ja imetlus. Arvake ära, millega lapsed praegu tegelevad. Võtame veel järgmise pildi. See on varjuteater. Lapsed ise mõtlevad välja teema, lõikavad välja lapse nukud ja mängivad varjuteatrit juba neljandas klassis isegi nad tegelevad sellega. Mõned poisid on minust pikemad, aga ikka. Neil on väga suur huvi varjuteatri vastu. See on enese väljendamisvõimalus. Mõni sõna, kuigi selle kohta on pakse köiteid kirjutatud. Mis on kujutlusvõime? Fantaasia. Kujutlusvõime ilmneb kõige enam mitte siis, kui inimene mõtleb välja midagi täiesti uut,
paneb kokku midagi täiesti teistmoodi, midagi ette kujuteldamatud, aga vastupidi, kui ta midagi tuntud lihtsalt võib kujutada uutamatul moel. Ja selle näiteks, siin on veel varju teater, vaadake, kui tõsised näod, kunst, see on ju midagi tõsist. Pois varjuteatris esimeses klassis, kui tähtis see kõik neil on. Aga nüüd tava asjadest, väga palju pöörame me tundides tähelepanu imestusele, nautimisele, saladusele. Teema on meil saladuses. Ma teen selliseid, annan ka selliseid ülesandeid, et kõik peab saladuseks jääma. Ja vaatlemine, tavaliste asjade vaatlemine, tavalised asjad, leib ja sai näiteks, me näeme neid iga päev, aga kuidas näha neid uuest küljest? Lapsed aitavad meid, esimese klassi poiss. Üks tunni efektiivsuse näitajatest minu jaoks on see, kuidas lapsed teema vastu võtavad, kuidas nad käiduvad, kui elavalt nad liiguvad tunnis ja see juures ka joonistuste originaalsus. Kui klassis on 22 inimest ja 20 neist on täiesti individuaalsed originaalsed joonised teinud, siis ma võin öelda, et asi õnnestus. Vaatame veel neid pilte. Hindamine on hoopis oma ette teena. Meie koolis ei ole numbrilisi hindeid. 3, 4, 5. Ma olen nüüd mitmeid aastaid selles koolis õpetanud. Ma isegi ei oskaks enam numbritega hinnata lapsi. Hinnata ainult kujundiku tegevust ja lapse vanemad, kui tulevad laste aeda, kooli ja seal on laste tööd, siis teine kord lapse vanem imestab, no mida minu laps siin on joonistanud. Aga jooniste põhjal laste loomingulisust hinnata on üsna ohtlik. Peab vaatama veel, kuidas laps käitus, mida ta rääkis, sellepärast, et joonis on sageli märk. Nii palju oli muljeid, nii sügavaid muljeid, et joonistada ei olnudki aega enam. Ja joonistamine, kui me natuurmorte joonistasime leiba saia, siis lapsed mitte lihtsalt ei vaadanud, vaid nuusutasid silmad kinni, katsusid ja neil oli ka teada, et pärast joonistamist nad pidid selle kõik ära sööma ja ma saan aru, et paljud käisid klassis ring ja valisid välja, mida pärast süüa ja lapsed väga pikalt vaatlesid ja nuusutasid, aga joonistamiseks jäi vähe aega. Aga see on väga oluline, anda piisavalt aega. Me oleme välja mõelnud tunni, meil on tunni algus ja lõpp, mina ka tahan ennast väljendada tunni alguses ja lõpus, aga peab jälgima täpselt lapsi, laste reaktsiooni. Kui palju vajavad lapsed aega naudinguks, üllatuseks ja ka enese väljenduseks. Selleks, et lõpuni ennast väljendada, ei pea ju ainult tunnis seda tegema, kõik teavad, et pärast tunde võib ka tulla klassi ja ennast väljendada. Hiljuti meil oli väike piirang, mis puudutas pidevat kunstiklassis olemist. Mõned ja kes siis vaikselt kapi taga nutis, see olin mina. Mina olin harjunud sellega, et lapsed õhtuni olid seal minu klassis. Näiteks tegutsesid tuuši, mõtlesid, kui palju võib pidevalt joont ühest tuuši purgist tekitada ja nii edasi. Ma saan aru, et kodus ei saa ju kõigega tegelda, aga meie klassis võib ja alati peab jälgima südametööd ka kunstiõpetaja. Kui kuskil sisemuses on mingi värin, oh, tuš on nii kallis, paperit ei ole, ei saa enam lastele anda seda kõike kätte, kui see ärritus tekib.
sisemiselt see võib rikkuda loomingulisuse. Seetõttu peate kannatama, naeratama, kõiki kiitma ja pärast koristama kõiki järelt. Läheme edasi. Imetlemine. Lihtsad asjad, objektid, tuntud ja mitte tuntud. Joonistada mitte ainult seda, mida on näha, aga joonistada ka seda, mis on peidus. Inimeste suhted on väga olulised. Meil on selliseid teemasi nagu näiteks õhtuisaga. Kui ma selle teema välja mõtlesin, ma põhinesin Peter Moodysti töödele. Tal on selline töö. Ma ei oodanud, et tuleb nii palju erinevaid teemasid. Tegelikult igal lapsel on oma isiklik isa ja oma isiklik kogemus mingid hetked, mis neile on väga kallid. Õhtud isaga, see oli väga, väga tore teema. Väga viljakas, aga siin see foto, see on tund, see ei ole lihtsalt niisama. Ringi käimine, me olime linna keskel ja lapsed ise leidsid endale üllatavaid kohti, kus võis joonistada ja kus tekib loomingu rõõm. Kui üldistada, nüüd juba viimased minutid käivad vist, kunsti tunnid meie koolis. Kunst. Ma loodan, et seda õpetatakse kui maailma kunstilist omandamist. Ja väga oluline on, et lapse hinges oleks rõõm, õnn ja ilu, nautija ja avastaja rõõm. Niimoodi saab maailma esteetilist suhtumist kujundada. Varases vanuses on oluline, et oleks väga palju erinevaid materjale ja tehnikaid kasutuses, et oleks palju materjale erinevaid, et kõigile jätkuks neid materjale, et neid pidevalt oleks võimalik kasutada lapsel iseenda ära nägemise järgi proovida. Mida saab kokku kleepida, mida ei saa. Ja nii edasi. Ja väga oluline on loomingulise atmosfääri tekitamine tunnis. Mitte vihastada, mitte kiirustada, mitte muuga tegelda, vaid pidevalt last hoida tähelepanu all. Oma isiklikud probleemid on kõrvale vaja jätta. Palju on räägitud vaikusest, ma tahaks ka rääkida joonistamisest vaikuses. Ma pakusin välja teema kolmandas klassis, kus on tüdrukud ja kuulsin, oh, kui äge teema. Ja kõik istusid maha ja oli väga vaikne. Meil oli 2 tundi ja nad joonistasid vaikust. Joonised tulid peaaegu ühesugused. Igal pool oli meri, kas päikse loojang või päikse tõus, aga see seisund, kuidas see teema nende südamesse jõudis, kuidas iga üks valis materjali ja vormi, see oli minu jaoks väga väärtuslik. Kuidas lapsed oskavad tähelepanu koondada? Mina alati oskan. Aga peab olema ka loominguline müra. Õpetaja peab seda tekitama. Õpetaja, jah, ta peab tekitama rahu ja rõõmu, aga ta peab ka väljendama nii-öelda loomingu müra, energiat, et kõik on võimalik teha. Kui ma valmistusin ettekandeks, ma hakkasin vaatama läbi neid teemasid, mida me oleme käsitlenud eri klassides ja peab ütlema, et algklassides 2 korda nädalas on kunstitunnid. Ja kokku 70 tundi aastas meil on kunsti õpet ühes klassis. Ja seda on ju üsna vähe, aga tegelikult meil on igal pool maailma ilu, koduma ilu, looduse ilu, inimeste sisemine väline ilu,
seisundi, ilu, traditsiooni, ilu, kunsti, ilu, ikoonid, maalid, kultuurid, raamatu ilu. Kõik on ilus. Sõna, värvi, joone, heli, ilu. Ja õppides ja uurides kunsti koos lastega, on võib olla ohtlik lähtuda ainult sellest, mida klass näeb. Ma rääksin juba sellest ka südamega nägemisest, aga kõik meeled, kõik tunded peab ära kasutama tunnis. Kõik, mida võib katsuda, tuleb katsuda. Ja see juures ka nuusutada, kuulata palju. Ja mul on hea meel, et sellel aastal me alustasime ja läbi terve aasta on selline teema värvide dirigendid. Sama nimeline näitus on ka Kumus, kus on Eesti modernistide pildid väljas ja lastele on see teema väga lähedane. Nad joonistavad sümfooniaid värvidega. Nad mängivad muusikapillidel, nad on kõik ka õppinud pillimängu. Need teemad on väga lähedased laste jaoks. Vaatame, milliseid joonistusi on õpilased veel teinud. Arvatavasti ma kõige olulisemad asjad juba nendel peatusin, võib-olla veel töövormidel. Teema peab olema varieeruv materjalid, varieeruvad sellest ma rääkisin. Ja õpetaja ise peab tundma, et ilu läbib kõiki eluvorme, väikseid suuri, ja lapsi peab õpetama nägema ilu ka seal, kus teda algselt esmapilgul pole näha. Peab õpetama seda, kuidas ilu edasi anda, milliste värvide vormidega. Peab õpetama vastandamist, harmoonilist kompositsiooni, värvide kooslust, utsida õpetada energia ja liikumise väljendusi. Selle väga tundliku väljendusaparaadi arendamine võimaldab lastel mitte ainult harmooniat tunda, vaid ka seda luua ükskõik, mis eluvaldkonnas, laiendades seda ka inimkontaktidele ja kontaktidele maailmaga. Laste kunst on suur aare, mida me peame hoidma ja väärtustama, nagu ütles Kersti ka. Ei ole laste ka täiskasvanud kunsti. Kunst on ühtne. Kunsti kas lihtsalt on või teda ei ole. Need on inglid, kes minu esinemist ka saadavad. Esimese klassi tüdrukud joonistasid kaitseinglid. Ja hiljem me vaatasime neid jooniseid ja tuli välja, et kõik kaitseinglid olid autoportreena joonistatud. Aitäh! Suur tänu! Kas on saalikus? Aga kas täiskasvanud ei võeta sellisesse kooli? Täiskasvanud? Mõnikord tulevad öeldes, et ma tulen teid aitama. Muuseumitöö kogemuse põhjal Kumust ma võin öelda, et täiskasvanud väga tugevalt huvituvad kunstist ja väga kurb on näha, et inimesel ei ole olnud lapsepõlves võimalusi oma loomingulist potentsiaali väljendada. Kallis Lvov Nikolaevna, tulge meie kooli, võtame teid vastu rõõmuga. Ma oskan ainult jäneseid joonistada. Aitäh!